lamchak plengphredet. Kedamtang niphai 25 Chiti achiklo 2022 arni Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM alamchak plengphredet pusi rat kaningje. Bangso alam lake Niso Terangpi BJP kachepa-okdun arni bang 7008 arat angno CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang angho pen kepabarvek alamthe. Kevangji Phre achiklo pen Diphu Dhansiri two lane atovar apharman tender korpo pu lapen Phre achiklo abang Dhansiri a-MAC akehaipi Tilottama Hasnu tame amethang a-Facebook page along kipipon Diphu Dhansiri atovar kilometer 25 apharman 50 to 81, 24 crore RIDF financial year 2022 to 2023 Assam government pen sanction etlo pu alam non puta angthek klangkledet ajok vecheng viri ahut hithi borva kapaleji atovar anta kahenopik pen apotsi rat kachikimothu. Pinpur me Diphu Dhansiri kachehelat non amat krongni do lake Diphu Panbari Dardali Forest Sub Beat Office, Dhansiri Town lapen Diphu Matipung Dardali Ruring Langso, Dhansiri Town. Matipung Forest Gate pen Rongmili an abang PWD pen sand gravel tang-etlo lake two lane kali. Laso pen Dardali Desoi Rongpi pen Monsing Timung arong an ke ONGC atum ta sand gravel tang-etlo lata two lane kali. Non la Monsing Timung arong pen ha Luring Langso adak ke vecheng pulote madu le damji ta batai kebak matha pen bidi cheridet mate ke pale dam un-e. Halapu Diphu Panbari Dardali Dhansiri pulote la Diphu Railway Gate pen amatsi tovar kaheno lok ha Dhansiri lerok anpinlo. Lasi kopu anatthu lapen komantusi krongni atovar arje ketheklongpo pusi havar arat pen pasimu turtar. Kardom jo, netum Diphu Matipung to Dhansiri lengplot atovar. Pining ningkan kimi arvi nangkejang cheng pensi non ason atovar netum gari kangdoi nangkangdoi netum auto kachovek mate dak kachehelat atum akesung keboi non nang. Lalo, neli ahin pen kachiningri dun abang ke lapulo. Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pu alamthe abang ke la Dhansiri to Diphu la Matipung atovar abang non kesung keboi video sitame theklongpo Sir Tuliram Ronghang ta. Lasi laso atovar abang mesen pen non abang nangklempi asonte ning chethe pari. Athema monit ajo phirlo sitame keso ke-un-e sitame do. Lasi keso ke-un-e along jongsi laso atovar non son meme pulote abhong abhong ta laso atovar ajoine apran kedam atum ta dolo. Lasi non kevangji angbong along abang ke alangli ahin pen tovar abang nangklempi pen nangpamepisen asonte mesenji pusi chiningri dunlo. Ene ke 16 17 bagi do nangji bon. La 16 17 angbong sitame keheno min ke bang non keba ONGC atum abang ke bonailo he. Tangte lang boiphit sitame laso dak an mesenlo sitame dak Timung arong pen up to Luring Langso an abang kasiksak abang do. Laso kasiksak alongsi mane damlo daklo atovar abang. Halaso atovar laso kom se kom sitame 6-7 kilometers bak dolang. Laso angbong abang le nang-otpi asonte pu abangsi. Nanglitum. Non school kedun atum sitame tovar kasiksak ajoine school damlongledet atum ta dolo. Ba keso kachepon atum sitame gari kedam un-e ajoine apran damjui atum ta dolo. Lasi non abang ke kevangji lang non dobom a-CEM aphan kachiningri dun abang ke laso dak angbong atovar abang un-an ke prapjin pen mesen pen nang-otpi pu asonte labangsi chiningri dun pu alam le. অহা অক্টোবৰ মাহত tender call কৰা হ'ব আৰু two line ৰাস্তা হ'ব ডিফু টু ধনশিৰি ৰাস্তালৈকে।